Ko Abdullahi Sunuko windani lan ɗoo. Mi yewti min e makko, mi yewti fii dewgal. Wonaa ko wudere ma ɓortoɗaa haa laaɓa pos, wonaa ko Vous écouterez tout de suite l'intégralité de cet audio dans cette vidéo. Hara on jentoto audio on ka hakkunde o vidéo ɗo. Ka sakkitorum kadi vidéo mi arto e ɗemngal Pulaar fii ɓe nanta ɓen français. Je ne sais pas pourquoi l'être humain est si cruel. Et tout le monde connaît Abdoulaye Sonoko. Abdoulaye Sonoko est un opérateur économique guinéen, le fils d'Elhadj Sonoko, qui est connu de tous, qui ont beaucoup d'usines, d'entreprises en Guinée. Il y a une personne qui crée un compte fictif à son nom, qui se met à arnaquer les gens sur les réseaux sociaux, qui se met à jouer avec les femmes sur les réseaux sociaux d'une manière extraordinaire. Vous allez écouter le témoignage d'une jeune dame qui s'est confiée, mais le message c'est en pulaar. Je m'en excuse auprès de ceux qui ne comprennent pas, mais ce qu'elle dit dans l'audio que je vais faire passer ici tout de suite, c'est horrible. Ces situations pareilles se passent en longueur de journée sur les réseaux sociaux. Faites beaucoup attention. Il y a des gens de mauvaise foi qui peuvent prendre vos photos, ils créent un compte, ils se mettent à arnaquer les gens, ils parlent à votre nom. Mais soyez intelligents. Rassurez-vous toujours que la personne avec laquelle vous êtes en train de parler est la bonne personne. En faisant quoi ? N'acceptez jamais de parler par simplement message, SMS. Pour vous rassurer que c'est la personne, amenez la personne à parler avec vous par vidéo. Vous voyez son visage. Maintenant, vous allez comparer le visage que vous voyez et ce qui est sur son profil, si c'est la même personne. Vous allez écouter comment cette jeune dame allait tomber dans un piège extraordinaire. Elle n'est pas la seule à me contacter, je vous jure. Voire trois, quatre personnes m'ont contacté par rapport au compte de monsieur Abdoulaye Sonoko. Mais malheureusement, c'est pas le vrai Abdoulaye Sonoko qui utilise. C'est des faux types, c'est des fainéants qui ne veulent pas faire du sérieux. C'est ça. Une autre femme aussi m'a contacté pour me parler de la même chose. Il y a aussi des hommes qui sont arnaqués. Mais il faut que les gens acceptent d'être intelligents sur ces réseaux. N'acceptez jamais d'aller très loin avec quelqu'un sans d'abord savoir que c'est la bonne personne. Voilà. C'est extrêmement important. Parce que tout est possible. Maintenant, vous, vous allez voir ça, vous allez penser que c'est Sonoko. Ça trouve que c'est pas lui. Vous allez dire, mais regardez son comportement. C'est très grave. C'est comme ça aussi l'autre, Elhadj Moussa Diallo, qui est secrétaire national chargé des institutions internationales, qui est du côté de la Belgique, qui fait beaucoup aussi pour la communauté guinéenne, qui a construit, lui et son organisation, beaucoup de forages, des écoles en Guinée. Ce monsieur aussi, il y avait des mauvais types et qui passaient à arnaquer les gens. Ils utilisent un faux compte. La personne qui avait utilisé le compte, il met là-bas, elle se prend les photos du monsieur, il met dedans, il se met à arnaquer les gens parce que tout se passe par Messenger. Ils écrivent aux gens, quand toi tu vois, non, c'est l'autre là, hey, c'est un grand homme. Ça trouve que vous parlez avec un faux. C'est comme ça, lui aussi, il a arnaqué, il a récupéré beaucoup d'argent avec les gens. Tout ça pour ternir l'image de ce grand homme également. Faites beaucoup attention. Maintenant, nous allons écouter l'audio de la dame et on revient juste après. Ko Abdullahi Sunuko windani lan ɗoo. Mi yewti min e makko, mi yewti fii dewgal. Ɓay min yewti fii dewgal, woni ɗon, woni joomu naɓande fotooji am biro makko, so biro makko yii confirmi, o nodday lan. E nder ɗum o noddi lan. Ɓay o noddi lan, woni biro makko apprécie, weltike. Min ni, ah, min problème alaa. Woni jooni non mi jonte ɗoo numéro mawɓe karamokooɓe, waɗooɓe listigaara. Jooni non an e ɓen ɗon on yewtay, a nodday ɓe, naɓanaa ɓe 150 000. Yewton. Ko ɗum ɓe ndaarirta, min ni an problème alaa. Mi ƴetti ɗin 150 000 ji, mi naɓani mawɓe, mi noddi ɓe. Ɓay mi noddi ɓe, wonoy ɗoo haa e 19 heures, ɓe nodditoy lan. Ɓin lan, a koode mun no feppi. Hari mo faalno jombude debbo ɗin mo ɓii neeɓi. Jaa ka a wonno yaltude ɗon. Kono ɗoo jooni, asikeeji mon no feppi onon ɗoo ɗiɗo. Kono non ɓe inni lan boobo an ɓanndu maa ndun no haaɗi. Jooni woori haa hannde wonde e ɓanndu maa ndun ɗun ɗon ko maa itte. Min ni a ɓeni hara non a haalnaali mo dey kanko, min ni a problème alaa. Aw, yaari non, ɓe nodditoyi lan ko geeƴe, ɓe inni lan wo mi ɗaɓɓu saabunde, mi mara ko nder suudu an, min ni aw, ɗaɓɓi saabunde nde mi mari. On sati ɓe noddoyi lan ko geeƴe, ɓe inni lan, a, boobo an jooni, a weƴƴitay ɗoo wudere maa, wonaa ko wudere maa, ɓortoɗaa haa laaɓa kos, wonaa ko wudere maa, ƴettaa téléphone maa on, torsaa hoore maa. Haray ngol laali e niwre. Min ni ɓe, e min ɗun ɗoo no nder ton, ɓe wi'i lan, hii, min ni aw. Kono hakkilankin okki noddugol ɓe taw appel vidéo. Mi noddi ɓe appel vidéo. Ɓe décrochi lan, kono tawi kamɓe ɓe yaltita. Min mi rentaa ɓe. Kamɓe ɓe renti lan. Min ni min non mi rentaa onon ɗoo rentimmi. Ɓe ni hii, booba on ta hawju yi'ugol lan, a yi'ay lan si Alla jaɓi. Waɗu ko mi wi'u maa ko min ni awa ella alaa min joom nodditay on jooni. Mi kuppi téléphone, mi noddi mo kanko. Ɓay mi noddii mo, min ni mo, a, min ni mawɓe ɓen, ɓe wi'i lan ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Mi expliquani mo fof. On saa'i o inni lan wo, min ɓen mawɓe hay ɓe lootii lan. Min ko ben an holliniran e ɓen, hay ɓe lootii lan. Min ni awa jooni problème, min jooni mi noddoyde. Kanko kadi mi yeeti mo ɗun. On saa'i o wi'i awa. Wonoya ɗon seeɗa kanko tigi noddi lan. On ni, a, on ni mawɓe yeetike bureau an ko wadduɗon kon. Bureau an no seedini ɗun ha. Min ni mi haalante huunde wootere. Min ni sinaa hara an a jomba. Mi naɓuɗaa lan ko ɓe mawɓe wi'ɗaa mi ɓorto. Ɗon haray problème alaa, kono illa ko wonaa ɗun mi waɗataa ɗun. O wi'i ne min ni, on ni a jooni noddoyte min ni awa. O kuppi téléphone on, mi kuppi téléphone on. Min haali ɗun, min e makko. Est-ce que ɗa faamude? Kono e hoore ɗun kadi ɓen mawɓe ko ɓe honno ɓe ɗumanni kon. Tawi mi naɓaniino ɓe kadi 400 000. Fii ko ɓe inni wo sadakaaji no woodi itteteeɗi urgent, urgent. Anndi 400 000 on honno e 150 000 on ɗa woni 550 000. Ɗin ɗon tawi mawɓe hendike ɗi. Kono aroy haa mi yewtude e maɓɓe, tawi mi faami voix maɓɓe on. Min ni onon e ɓeeɗo ɗi, an ɗo ɗiɗo ɗo nandi voix. Kono o wi'i lan wo wonaa kanko fes. Min ni am. Voilà, vous avez compris. Elle dit qu'elle a écrit que ce monsieur Sonoko, monsieur Sonoko bis, c'est comme ça qu'il lui a contacté pour lui demander en mariage. Et après, tout. Et monsieur Sonoko lui a mis en contact avec un homme, un marabout, déjà que même avec sa famille, tout ça, ça se passe virtuellement. Mais le marabout dont on parle, que monsieur Sonoko bis, parce que comme ça, moi je le qualifie, c'est pas la vraie personne, a dit que c'est mon papa même qui m'a envoyé sur ce monsieur. Tout ce qu'il te dit, il faut le faire. Ça veut dire que c'est la même personne qui passait les mêmes messages. C'est-à-dire, qui se faisait passer aussi comme un marabout. Et il dit à la femme d'activer sa caméra. Elle active, ça trouve que la caméra de l'autre est éteinte. Le soi-disant marabout. Maintenant que le monsieur a dit de se mettre en action. Vous comprenez ce que je vais dire, je vais pas prononcer ces termes-là ici. Mais chance pour elle, elle s'est rendue compte qu'il y a un piège derrière. Mais qui sait combien de filles ou combien de femmes sont victimes de ce faux compte? Désabonnez-vous. Toute personne qui se trouve sur ce compte où vous voyez Abdoulaye Sonoko, c'est pas la bonne personne. C'est un faux type qui est derrière le compte. Le monsieur a son compte personnel bien connu. Ce n'est même pas Abdoulaye Sonoko qui a écrit sur son compte, mais ce n'est pas Abdoulaye Sonoko qui a écrit sur son compte personnel. Et ils ont une page Facebook pour leurs activités. Ça, c'est authentique, c'est bien connu. Donc faites beaucoup attention. Ko wattango yili fota. Yimɓe ɓen ka réseau ji ɗo, ɓe woni no ñanneeji, yimɓe no woodi fus ɓe jokka sina arnakugol yimɓe, waɗa yimɓe piiji. On nani o bandiraawo ɗo ko yeeti kon. Ko yimɓe njelo andi, ɓe o e compte ɗo inneteeɗo Abdoulaye Sonoko, tawata na Sonoko anda ɗon, o mo Sayfo no yimani na on, ɓiɗɗo Ela Sonoko mo fof andi on. Na kanko, ko goɗɗo woni utilisude innde makko e profil makko e photoji makko, arnaka yimɓe, inna yimɓe walla ɓe, ɓe heɓa golle, inna woɓɓe, surtout rewɓe, inna ɓe yo ɓe ɓorto, e ɓe tiirito, maa ɓe ɓorto, ɓe waɗa vidéo, sufa ɗin piiji, haray kanko goɗɗo yi'ataa mo. On faami? Wota on jaɓu yanugol e ɗi piège ji. Nde ɗon yewtida e goɗɗo, rassuré, annde ko mo wonɗon on yewtude e mum. Parce que yimɓe ɓen ɓe amataa ƴettugol yimɓe influenceur ɓe, soit ko marɓe jawdi, maa ko yimɓe nantuɓe innde, maa ko lamɓe, maa ko taalibaaɓe, yimɓe ɗo tawata ko jamaa on, yimɓe ɓe tawata jamaa on no mantori. Ɓe ƴetta compte ji yimɓe, e ɓen ɗon, ɓe uddita compte, ɓe waɗa innde on tigi nden. Ɓe naata no windango yimɓe ka privé ji. An sa yi'i photoji ɗi sikka ko on tigi. Ko honno anndirton na on tigi? C'est très simple. Ko yo on kato yewtude makko vidéo. Si ɗon sikkiti, goɗɗo si lanndike on service, inni a wannan ɗum ɗo, maa ɗum mi faalan copier ɗum ɗo. Innu mo, ok, ella alaa, kono mi yiyete taw. O waɗa vidéo, yewton, annda ko kaarijo. Si wonaa ɗum, bloque mo, signala kadi compte makko. Parce que mi ndaari on compte Abdoulaye Sonoko mo woni wolde fii mum, o tawata yimɓe buy woni hannde victime e compte on. Mi ndaari mi tawi 54 amis. J'ai 54 amis en commun avec ce compte Abdoulaye Sonoko. 54 personnes. Qui sait, parmi ces gens-là, qui et qui il a contacté, soit pour les demander des choses bizarres concernant les femmes, parce que là aussi, cet imposteur est en train de faire ça. Parce que ce qu'il demande aux femmes, c'est extraordinaire. Les hommes, c'est les arnaquer. Dépôt de dossier, comme on sait que c'est, voilà, c'est un milliardaire, alors il faut jouer. Comme les gens sont dans l'ambition, les gens veulent tourner la page de la souffrance. Faites beaucoup attention. Tout ce qui brille n'est pas or.